Na kenti dentu sedu Ei, algen txoma suma na puial Un kantu N sai Es fla ma batuku sta na moda Ami dja N kre un preta mora bo Para-m ku po pa po na kaminhu Ki é pa juiz toma na mi É modi? Dja N kóre li Não, mi ka Ami ta dja N perdi kóre la Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser ben-vindu na kanal Oji nu tene un konvidadu super spesial, Julieta. É si? Julieta Cohen, ka bu skese nha nomi di família. Ah, Cohen, se apelidu. Uh, Julieta nu kontra uns 3, 4 anu atrás, mm. kuandu eu ben diskubri Cabo Verde, uh, nu staba djuntu na un mesa undi ki tinha txeu sodadi, staba la também Princesito, Princesito e, e dos amigos. E nhas amigos di Israel tanbê. Yeah. Yeah. Uh, Era minha, na kes primeru noiti ki N txiga a Cabo Verde. Sim, foi a primeira noite que txiga yeah. Tarrafal, foi na Cegonha. Yeah. E mi já tinha descobrido Julieta antes, através de Princesito, onde que partilha um, um música, o cover que fazia de, de música, que era Lua. Yeah. Estava lá junto com o amigo. Na ele toca, Egipto. Ele toca guitarra, você lá tá canta Lua. N ka sabia fala nem kriol, nem nada. Nem entendi nenhum palavras di kel músika, ma N xinti un grandi konekson. Yeah. Nton nu bai pa dizertu, nu toka, toka, toka ku lua vermelhu, kel músika, acho ki nu grava-l. Yeah, staba la, un senáriu era un katxor também staba la, un katxor pretu, staba la ta faze un poku di ruídu, ma nho staba la na kel, na kel anbienti i ta kanta kel músika Lua. Nton, N xinti ma kel minina é ka kualker algen ki sta la, é algen ki ten un spiritualidadi kriolu, kauverdianu. Ma dia sim ou nau el ta binha diskubri a Cabo Verde. E foi si ki kontisi. Ti oji N fika. Bu ben, bu gosta Yeah. e ate inda bu sta pa li. Primeru bu diskubri Tarrafal, ka si? Primeru N diskubri Tarrafal grasas a Princesito. Yeah. Dispos di dus mes na Tarrafal, kuarantena, Covid, mundu paradu, nha familia preokupadu pa N volta e mi N xinti ki N sta na lugar Perfecto pa N pasa kuarantena e nu djunta nos tudu, tinha un konvivensia ali spesial, N staba txeu na mar, nu tinha un liberdadi ki ka tinha na utru lugar, na grandi sidadi pa ezenplu. Nton tudu kore dretu, N toma tenpu pa aprende musika, letras na kriol, aprende kriol e konpoi nos musika tanbe inspiradu pa kel lugar maravilhozu. Nton pa mi foi un speriensia unika ki nunka N ta diskese. E dispôs ki kel kuarantena pasa, N ben ku diskubri Tarrafal e muvimentu na praia di músika tanbe, enkontru ku utru artista. Dispôs N tinha ki bai pa Mindelo e N tinha la un oportunidadi tanbe ku un produktor, Djo da Silva, di grava músika e dos enkontru muitu spesial tanbe ki kontisi la. Anton, pur isu ki N fika pa Mindelo. Tinha bon muvimentu di músika, kultura, festival. Tinha oportunidadi di bai kanta na Santo Anton tanbe, N ben diskubri kel ilha tanbe spektakular. E so oji ki N konsigi volta pa Tarrafal. Ok, nu nu faze un poku pontu sobri Julieta, ken é Julieta. Nu sabe ma Julieta nase na Fransa. El é di parenti ki ben di Marokus, ese Turkia. É, Tunísia. Tunísia. Nha, nha mai di Maroku e nha pai di Tunísia. Uau. I bo ba nase na Fransa i i bu diskubri mundu nes bu andansa. Ya, dipôs N kria na Israel tanbê, pamodi nha família di Marokos sta la. Anton, désdi pikinoti N fika ta viaja txeu pa Israel, ben diskubri kel Meiu Orienti tanbê ki ten un kultura más próksimu di nha kultura. I dipôs N tinha txeu vontadi di viaja pa kontinenti afrikanu. Nton N bai pa Senegal, Mali, Burkina Faso, N vive dos anu na Burkina Faso, faze projecto ma musicos na Mali tanbe foi un grande experiença pa mi. E dispos N xinti un conexon muito muito forte ku Cabo Verde e musica di Cabo Verde e N xinti é un tera ki N ten ki konxe e spiritualmente foi un chamada forte. E músika tanbe txoma nha nha alma di lonji, anton N fla tudu nha família N ta bai mora na Cabo Verde. Es fla, no ma para, inda bu ka bai, nunka bu bai dja bu kre mora. N fla, no ma N sabe, N sa ta xinti-l. É verdadi kel ki kontisi foi inda más. grandi ki kel ki N pensaba. Nton. I através di múzika bu diskubri nos téra, ka? Yeah. Modi ki bu inkontra múzika di Kabu Verdi É primeru nha, bês? é nha tio ki é un DJ, el é paxonadu pa múzika en jeneral, el ta obi tudu múzika di mundu, antigu, modernu, el é txeu kuriozu, é propi paxonadu, ta pasa si dia interu ta faze kila. Nton, sénpri N ta bai pa se kaza, el ta poi ses vinil, el tene kes vinil antigu, asin ta faze-m diskubri multi artista, nu ta toka, sénpri sabi. I txeu ves el faze mix e tinha múzika di Kabu Verdi e sénpri N fla, Kel múzika la é di onde? Kabu Verdi. Kel múzika la sabi é di onde? Kabu Verdi. Kel múzika la sabi é di onde? Kabu Verdi. N fla, nau, nton ten un koza txeu spesial pa mi ki ta ki ta txoma-m. Nton, grasas a el ki N ben konxe dipôs. N peskiza tanbe txeu artist i múzikas ki N gosta i aprende letras. Poku poku N staba na Israel, ma N sabia ki N ta trabadjaba pa N guarda dinheru. Ranka! Uai! I foi la ki bu diskubri Lua, ka? Múzika konpozitadu pa Princesito i universalizadu más pa Mayra Andrade. Kanta pa mi Nizoi ma ma ka brinkadera ki nu sta nel. Kel múzika Lua dja dura ki N ka kanta-l, ma El é N simples. grava tanbe kel di Tankalakatan tanbe, N grava-l na Israel tanbe. Lua. Fika ku mi mas konsinha Dexa la buxa na bo Limia nha korpo ku kaima Lua Fika ku mi mas konsinha Dexa la buxa na bo Limia nha korpo ku kaima. Bravo! Es inton ki bu bu apaixona pa múzika di Kabu Verdi i oji bu sta li. Dja faze kantu ténpu? Kuazi 4 anus. Kuazi 4 anu nes terra undi ki txeu algen sa ta kre sai da milhas i txeu sonhus di kabuverdianu e vive na Fransa undi ki bo bu nansi. I nu ta oja Julieta ta prifiri Kabu Verdi pa vive. Pamodi? Pamodi si imajina nos txeu kabuverdianus kre ba vive la i bo Julieta bu disidi ben vive Nes téra ki tudu algen kre sai, ô maioria. Não, N ta intendi tanbe. É bom di kre sai. Ora ki bu sta senpri na mesmu lugar, bu kre konxe otru kultura, manera di vive, otru país ki ten talves otru kondison tanbe. N ta intendi kila, N ta rispeta-l txeu e N ta puxa pesoa ki ten kuriozidadi, vontadi di konxe otru téra, di bai faze ses speriensa. Ma ami, pa ezenplu, ki N nase na Fransia, ki N kria dentu di kaza ku otru kultura, foi senpri un dezafiu asin, un kuzinha. N xinti ki Fransia é ka na nha kaza. Tipu, N nase la, ma nha kultura é tantu forti ki N tene un otru pensamentu, N tene un otru manera di vive. N ta atxaba senpri stranhu, pa ezenplu, na Paris, ki N kria la, ki bu ta vive frenti di un vizinhus, ma nhos ka ta fala, nhos ka ta salva kunpanheru. Un kuzinha, kel kuza, un kuzinha friu ki mi é super difisil pa mi di vive di kel manera la. Nton, senpri N kria abri asin i ten vontadi di fala ku algen ki nen nu ka ta konxe na rua, i ka txeu inportanti, ma Senpri N ta atxaba kel manera di vive la é txeu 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 diferenti i ka ta konbina 100% ku nha manera di ser i kel envirantamentu ki N kre. Anton, pur isu ki nha rais senpri é di kel kontinenti, norti di Afrika, senpri é pur isu ki N xinti vontadi di viaja na kontinenti afrikanu i volta pa, ya, volta pa nhas rais, volta pa nhas. Nha txon di un manera E ya Nton N ta intendi algen ke kria li na Kabu Verdi ke konxe so Kabu Verdi é normal tudu algen kre viaja kre konxe otru kuza é bunitu i nu pode aprende txeu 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 kuzas eradu o bon tudu manera nu ta nu ta aprende mas ami desdi ki N tinha 15 anus dja N flaba nha familia interu N ka kre vive na Europa N kre vive o na Meio Oriente, o na Áfrika, o na Sul di Amérika. Ten txeu país inda ki N ten txeu vontadi di ben diskubri, N ta bai diskubri. Mas Kabu Verdi foi mutu spesial pa mi. Ti oji. Até oji ainda dja bu bu sa ta xinti enkontradu nes tera li, bu sa ta xinti. Ta xinti na kaza. Na kaza. N ta xinti na kaza desdi kel primeru dia, N ta lenbra senpri desdi kel primeru dia ki N dixi di avion, ki N poi pe na txon, N xinti é ka primera vez ki N ben li na Kabu Verdi, é ka nha primera vez, sertu, sertu, sertu. N faze txeu sonhu muitu forti antes di ben tanbe, N sonhaba di avô ki ta da-m benson. I N ka sabia nen kuse ki N ta ki N ta odja na kel sonhus i dispos ki N txiga Kab Verde kes avô na rua asin ki ta da-m benson N fla uau N fla non N ka sta li atoa non. Ya, Kab Verde é sin né, un parti di Áfrika i nu ten es es umanidadi, bu ta fla di morabeza, bu ta fala di Fransa, di pesoas vizinhus ki ka ta konbersa ô ka konxe kunpanheru li sai na rua é mo ki sta, mo sta, korpu manxe, manxe dretu. Tudu algen ta preokupa ku kel otru, ta ajuda ku kunpanheru i ta atxa esensial pa mi. Yeah. Nu sabe tanbe ma Julieta é ka sô artista di múzika, el é tanbe un rabidanti. N konxe-u tanbe komu rabidanti na bera-mar, ta bende bus jóias, tudu isu. Es rabidansa bu kumesa-l inda na na Israel nau ou na. Na ya na Israel, N kumesa na Israel, na Ejiptu tanbe. Bon komu nhos pode odja N gosta txeu di joia, N sta xeiu di joia tudu lugar. N gosta desdi pikinoti di faze joia, di uza joia e senpri ku kes sinbol forti, kes kes signifikadu. Nton, desdi senpri N fazeaba joia, N ta kunpraba material, N ta mistura tudu, N ta fazeaba joia. N vende joia tanbe na Israel. Nton, N txiga Kab Verdi logu ku nhas joia na mon. N ta poi na un sestu asin, N ta poi riba kabesa. E un sinbolu tanbe pa reprezenta mudjer afrikana en jeneral ki ta Anda ku pezu riba di kabesa, N ta atxa un sibol forti. Ya, ta labuta, né? I, ya, ta luta i ta partilha. Nton, ta mistura material di Israel, di ki N ta panha búziu di mar, N ta mistura ku misanga di Maroku. I senpri N ta pasa, N ta fla, Nhos konpra joia di mundu! Nhos ta kunpra manenti. I kel pedra ki bu tene na piskos la, ten un nomi? Ten un signifikadu? É txoma jade. Ah, el ki é jade? Jade, ya. N ta lenbra di un novela ki tinha kel Ya, kel kel joia. minina ki Kel minina, ya, ki ta dansaba. ta faze kel dansa di ventri. Ya. Kel é un prezenti di nha tia ki el da-m antes di kel viaji na Kabu Uau. Verdi. Ah, N N sabe, nkontra-l. N sabe ma bus familiaris stive li anu pasadu. Es ben vizita-u. Es ben vizita-m na San Visenti Ya. I, i i modi, na Santo i Anton. modi ki es xinti? Es xinti, uau, nu ta ntende purke ki bu ti oji bu fika. Es atxa un lugar maravilhozu pa mi, ki ta konbina txeu ku nha spiritu. Es atxa un lugar seguru tanbe, yeah. Tipo, ti oji, grasas a Deus, N vive li na Kabu Verdi, nada mariadu kontise ku mi. Nton, es ta xinti un lugar seguru ki ta konbina txeu ku mi, ki ta konbina ku nha spiritu, ki ta inspira-m. Nton, es sabia ki, yeah, senpri N ten kuriozidadi di viaji na mundu, nton, klaru, N ka ta ben pasa fin di nha vida na Kabu Verdi, N ka sabe, ma ti próksimu viaji N sta dretu li. Por agora inda bu sta li. Yeah. I mesmu ku bai, E speransa senpri torna voita. Não, claro. Kel-la N ta leba Kabu Verdi ku mi tudu lugar. Inxalá. Inxalá. Não, kel-la é sertu. Kada inxalá é sertu. Inxalá é tema di bu novu múzika, Yeah. ka si? El el signifika? Si Deus Si kizer. Deus kizer. I es múzika ten un partikularidadi, ta traze tudu kes línguas ki Julieta ta intende, ô kuazi tudu, na un sô single, na un sô múzika. Kal ki é isensia des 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 temátika? N ta atxa ki tipo é un rikeza kultural di fala munti línguas e di djunta línguas porque é un simbol di unidadi tanbe di un manera e pa mi foi txeu inportanti porque N gosta di djunta tudu kel vivensa, nhas rais ku nhas viaji nton N ka ta xinti 100 pur sentu avontadi pa izénplu di kanta un músika so na fransês ô sô na kriol, ô sô na otru, na ebraiku, pa izénplu. Nton, sénpri N gosta di mistura i pur isu ki kel múzika di Inxalá foi txeu inportanti. N djunta 5 língua, é un mesaji di ki ta partilha txeu liberdadi, liberdadi di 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 viaji, liberdadi di konxe otru lugar, di diskubri mundu, di xinti ken ki nu é, di ka diskese di undi ki nu ta ben tanbe. I bai enkontra ya otru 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 mentalidadi. Nton mi N xinti N sinti kel liberdadi sima un pásaru. Nton dentu di kel múzika N ta fala txeu di un pásaru dentu di un gaiola ki nunka el ta ben pode ser felis. Nton é pa nu pa nu bua, pa nu dexa-l bua, pa nu ma é un é un metamorfozi ku ku nos komu ser umanu. Nton N kria N kria transmiti kel mensaji ma di un manera más universal posível, por isu ki N skrebi na kes 5 língua, ya. I kes kel formatu ki bu skrevel, el é traduzidu na kada, pur izénplu, kel ku fala na fransês ku ten fala na kriolu, ô kada parola é diferenti? I ten momentu ki N fla un dos palavras igual, ma ten utru ki non, kada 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 letras é diferenti. Ma, pa izénplu, N partilha kel videoclip na YouTube, N Poi kes letra, kes tradukson na fransês, inglês i kriol tanbê. E português parse. Então, kanta-nu a kapela, aproveita. Ok. Là où je m'en irai, Dieu seul sait là où je vais, Là où le vent m'emportera, Dieu seul sait quand je reviendrai. On ne peut pas empêcher un oiseau de voler, de voler. Deixa tudo pássaro voa, voa. Mama, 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 muso. Metakana, metakana so. Mama, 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 muso. Metakana, metakana so. Mama, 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 muso. One day I will come back home. Uau, bravo! Inshallah, oh inshallah, metakana, metakana so. Inshallah, oh inshallah, je reviendrai à la maison. Dexa voa, dexa voa, né? Sempre Não, ta vai volta. ser feliz Ser e livre. Nos, Yeah. nos kabuverdianus sima ta flaba, alvês sima un pásaru dentu di un gaiola. Tem txeu pesoas ta kre vontadi di ba konxe otus téra, vontadi di bai, mas É munti burokrasia pa konsigi vistu pa bai i kel-la ta difikulta pesoas ten kel liberdadi ka di bai diskubri kuzê ki ten na otu ladu, kel liberdadi di bai i ben. N ta atxa ma tudu algen devia tinha ka. É sima kabuverdianu ta fasilita ki ki N ta otus dizeja povus tudu ben. mundu propi. Pa bai, pa ben, ken ki. A sériu, frontera é un. Sigi ses sonhu, ki ten posibilidadi di realiza ses sonhu. Yeah. Uau. Julieta, bu fla ma dipôs di Lua bu prende kanta tan tan kalakatan, mas antis bu sa ta rifiriba ma bu ka sabia kuzê ki signifikaba. Nada, nada. Staba la ta kanta Inda más Lua. na tan kalaka Lua, N sabia ki é un stória di konektadu ku Lua, ok, ta da pa intendi más o ménus kel kel músika. Ma manera ki Prince ta skribi e bu ten ki ratxa kriolu pa. Na Tankalakatan ne? Não, Tankalakatan, yeah, el é un músika konplikadu, ta ta uza badju profundu, é bunitu. Ten alguns termus ki mesmu nos dentu di Kabu Verdi, na alguns rijion nu ka ta sabi, poi e ten signifikadu na na alguns sertus ilha i na otus é diferenti, ou nu ka ten kel mesmu termu pa fala kel mesmu kuza ka. Kantu N txiga N kasa Kon, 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 kon Nada N ka atxa So xá ku insensu Li trota ku viola Panela Tagaraka tangaraka tagaraka tagaraka tan Dipôs N faze kel múzika un kuzinha ku fransês tanbê Viens, reviens Ne pars pas, non Le tort que je t'ai fait, on peut toujours le rattraper Alors ne sois pas si désespéré Viens, reviens, ne pars pas, non Le tort que je t'ai fait, on peut toujours le rattraper Alors ne sois pas si désespéré. É un stória ki ta apela pa rikonsiliason, ka si? Un kazal ki sta stragadu ou relason ki ka sta dretu, pa retoma, pa faze midjor, bu pode senpri faze midjor, erus ku faze, bu ka kre kometi mas, el é si, né? Na bus temátika, bus inspirasons i kuzas ki bu ta skrebe, kuzê ki sta na, kuzê ki sta en termus di temátikas ki bo oji bu ta bu ta konpozita? N ta fala txeu di liberdadi, txeu di di amor tanbe, klaru, ta faze parti di nos tudu. Ta fala txeu di un dos ves tal, pa izénplu, nu pode pensa un kuza di un pesoa, nu ta nu ten kel imaji asin di kel pesoa, nu ta nu ta pensa nu ta konxe-l, ma pode kontise ki al final bu ta ben diskubri un kuza ki al final nada a ver ku kel pesoa ki bu ta pensaba i sima un maskara ki ta kai tanbe. Nton, N ta partilha un dus un dus kozas di nha speriensa ku nhas músikas, ma senpri amor, livri i ku kel vontadi. N ta atxa, N ta konta indiretamenti kel ki N ta deseja ô kel ki N ta kre pa mundu. I kuzê ki bu ta kre pa mundu, Julieta? Paz. Paz. Ya, pode ser un kuzinha naive, N ka sabe, inda más agora na kel momentu nha família sta na Israel, ten géra ku Gaza, Hamas. Nton, sénpri na nhas reza ken ki N ta dezeja é é paz, armonia. Pa nu aksepta kunpanheru manera ki nos é diferenti, pa nu aksepta diferénsia, pa nu aksepta ki kada un Ten si manera di ser, personalidadi, kulturas, relijion. Pa mi, N ta konsigi vive na kel mundu na armonia ku txeu kuzas ki si N ka ta gosta, ma N ta konsigi vive ku el. Nton, é un trabadju difisil ki ta toma txeu enerjia di tudu dia tanbe pa nu konsigi un trabadju. Mas N ta N ta atxa ki nu merese kila. Uau! Bu sta ta fala referi a géra ki sta kontise na país undi ki bu ten familiaris. Si bu pudese di, pô, N ta atxa ma kes algen ki ta faze kes tipu di asons la, es debe obi más múzikas, múzikas. Ki múzika ki bu ta sujeriba pa es? Ki múzika asin, ki múzika ki bu ta flaba pa es obi ô ki ta baba la, pegaba mikrofoni pa kanta pa kes pesoas la, pa tenta muda ses mentalidadi? Sara Tavares. Agora, agora si N devia skodja un algen, N ta atxa ki Sara Tavares ten un, ten un pas dentu del, ten un, un koza más altu, asin, desdi senpri. E N ka ta fla kila agora pamodi kel, kel viaji pa otru mundu, ma realmenti pamodi ta da pa xinti, el é txeu spiritual, El ta parse un irma spetakular. Nton, el ta el ka ta faze diferénsa, bu ta xinti-l na ses létras tanbê. Nton, N ta atxa ki kel-la é un é un artista ki ta ki ta partilha txeu pas i armonia. Yeah. Uau! Julieta na Kabu Verdi dja konxe Tarrafal, dja konxe Praia, dja konxe São Vicente, Mindelo, otus otus sidadi, dja ba pa Santo Anton tanbê. Na kes ki bu bai li, bu xinti ma é diferenti ô bu xinti ma é tudu igual? E ta dipende, tipo, N ta atxa ki kada ilha ten si energia, kada ilha ten si manera di vive, pa izénplu, Santo Anton é super diferenti di tudu ilha ki N bai, é algen di montanhas asin, nton si lugar sta ketu, sta kalmu, nton ten un ten un manera di ser tanbe diferenti, di konporta, di. As ves N staba la xintadu ku un pesoa, nu ka ta fala un ora, kada un ta kontanpla, sta na si mundu, ka ta faze nada. Ma N ta atxa kel-li ki ta kontise li, bu pode fika la, ok, sta, nu ka ten nada pa konta o ta parse logu stranhu. Ma kada ilha ten si, ten si identidadi forti, ten si kultura tanbe, si, si linguas, si sotaki. N ta atxa-l super interesanti. Nton, N ta gosta di kel-la, pamodi sénpri ki N ta muda di ilha, N ta xinti sima ki N muda di país, N kuzinha tanbê. Yeah. E Kabu Verdi ten isu, ten es diversidadi ka. Yeah. I mi tanbê N fika apaixonadu, N tive priviléjiu di ba konxe Santu Anton. Mi éra txeu bazófu ku Tarrafal, istu, mas akilu. Kandu N bai Santu Anton, N oia kel paizaji. Uau, kel-li, kel-li, kel-li izisti dentu Kabu Verdi. Tipo, é munti diversidadi na un só ilha. Paizajen, montanhas, tem klimas tanbe. Nu bai na un lugar ki nu ki nu bai subi montanha, ten txeu árvori i sa ta brufaba, tinha brufa na kel altura ki tipo Kabu Verdi ka ta txobi, ma na kel lugar es ta fla ma ta txobi senpri, kuazi tudu dia. Ma ta ten brufas asi na kel na kel lugar. So pa e kuan májiku Kau Verdi é, diprendi undi ki bu sta. Pasei nu ten txeu pa diskubri dentu dentu des tera li. I alves pesoas ka konxe, pesoas ki nase na Tarrafal alves tem praia pa bai Tarramassada. Yeah. Ki más Ten ta algen di konxe. praia nunka nunka es ben Tarrafal, não? Talvez. Yeah. Yeah. Kuzê ki es ata perde? Mo es ta perde sim, mo. Ami sempre N ta fla, no? Ami tudu lugar ki N ta bai, un kualker pessoa ki ta pergunta un koza di praia, N ta fla, no, si nhos ka, si nhos ta bai praia, nhos ka bai Tarrafal, nhos ki perde. Oh, no. Yeah, N ta konta kel enerjia spesial ki ten li, ta inspira txeu pessoa, pamodi txeu pessoa ben pa Tarrafal so pamodi es ka nen sabia ma tudu algen ta resebe un kuza Tranquili, tranquilidade. I Julieta, es kuza di papia na kriolu, lingua, oji bu ta fala uns 7 lingua ka si, kal di kes lingua asin ki foi mas fasil o mas difisil? Kriolu na ki nivel ki sta? Pa mi é inkrivel, ma ku tudu kes lingua ki ami aprende, kriolu pa mi foi mas fasil. Foi mas fasil? Foi mas natural asin. Yeah. Dispos di 7 mes, N ta lenbra dja Dja N konsigiaba faze entrevista i N staba seguru tanbe. Ya, klaru, N era un dos bes, ma N ta atxa ki N konsigi panha dretu kel kel lingua i N tinha txeu vontadi tanbe di aprende. Senpri N fika ta pergunta manera ki nu ta fla kel-li, modi ki kel-la ki signifika. Nton, N ka tinha medu di era, N ka tinha medu di pergunta. Ten utru lingua, pa ezenplu, Bambara, ki mora na Burkina i Mali. Tipo, dispos di dus anus, inda N ka ta falaba sima ki N ta fala kriolu dispos di seti mes, pa ezenplu. É un lingua muitu, muitu mas difisil. Ami dja ku kel franses ki N sabia i un poku di spanhol, ta da mas o menus pa ntende un poku di kriol i ya, foka na kila. Ma ten utru lingua mas difisil, arabi, ebraiku, ten txeu ha-ha-ha, nton é mas mas konplikadu. Ma tudu é bunitu. Ainda bu sta na Kabu Verdi, tene kal ki é bu prósimu dizeju di konxe? Agora, agora, kel domingu la N ta faze un viaji pa Senegal, pamodi nha midjor amiga ta kaza, el é di Senegal, nu kria djuntu. Nton, N ta faze parti di dama di onor, klaru ki N ta bai. E dispôs N ten txeu vontadi di bai pa Costa Rica ô Central America ô Brasil, N ka sabe inda, ma N ten vontadi di konxe kel kel ladu la. Ma inda ten txeu país afrikanu ki N ten vontadi di konxe, sima Namíbia, pa izénplu. Namíbia, Etiópia. Gana, músika, uau, N ten txeu, txeu, txeu lugar, txeu lugar. Ten txeu lugar na mundu ki nu debe ba konxe. Yeah. Ami nha sonhu é bai pa San Tomé. Ka sei San kuandu. Tomé, yeah, yeah, yeah. Un Uau. dia, inxalá. Inxalá, inxalá, inxalá. Não, é pa nu foka na nos, na nos sonhus, pa nu da tudu, nu ta konsigi. Yeah. Yeah. Ei, pessoal, nhos ki sa ta odja-nu, Julieta ki sta na nha ladu, el ten un kanal na YouTube. Ok, nhos pasa la, nhos ta diskubri se múzikas. Últimu ki el faze é Inxalá, un múzika mutu sábi tanbê. Obrigada. I videoclip fika lindu na Obrigada. diferentis lugaris ka Na três ilha, três ilha diferenti, ya. É un múzika ki N ki foi gravadu ku Mário Lúcio tanbê, N ten Ya, ki fla-u. Mário Lúcio faze Produson. produson. Uau. Ka sta fraku, trabadja ku Mário Lúcio. Não, ka sta fraku não. Ka sta fraku não. I modi ki é es es enkontru ku es artista ki dja bu konxeba ses trabadju, bu ta admiraba pa ses konpozisons, modi ki foi ses kel enkontru asin? Senpri tudu kes enkontru spektakular ki N tinha li na Kabu Verdi kontise di manera muitu natural, muitu sinplis i sima ki dja staba skritu di un manera. Sima Prinsesito, bu ta lenbra kel dia ki nu enkontra li? N ta xintiaba desdi kel primeru dia, dja nu konxe, N xintiaba avontadi. Nton, kontise txeu enkontru spektakular pa mi li na Kabu Verdi i realmenti tudu flui, tudu foi natural, tudu kontise un tipu di majia asin ki ka ta da pa splika as ves, ma senpri bunitu. Uau! Yeah. Ka ta da pa splika kes enkontrus la. Julieta, oji. Bu sta na Tarrafal nes momentu li, pasa yes. uns vakans mm -hmm. cá. Um féria. Mo ku dexa São Vicente? Mo ku dexa São Vicente? Só pa caga. Não, se, São Vicente sempre sempre tem um movimento cool. A mim também tá sai mais naqueles lugares assim de música, de cultura, tem teu concerto, tem teu encontro artístico também. Então sempre está a falar mais de São Vicente, lado de festa, de carnaval. Mas por acaso nunca te conche al final tanto aquele lado lá. E então duas pessoas incríveis que tá, está sempre junto com eles lá, que é lugar assim de cultura espetacular. Então deixa em cima que ele está sempre. É, hora que a gente volta, nunca tá que coisa está muda tanto assim ali na Tarrafal. Para mim, yeah, tem uma cozinha de mudança assim, bonito, mas aquele espírito está achar ali igual. Uau. Yeah. Tarrafal também sempre aquela essência, né? Yeah, aquela essência, aquela que é importante. A mim tem um paixão para esta ali incrível, Julieta. É Então sério, não imagina. viaja tchau para o mundo, mas sempre te volta, sempre, nunca te, nunca te consigo ficar longe desse cau ali. Yeah. Para tchau vez, a gente tenta, já se esforçando a fica, mas a quem está sentindo dentro das ragazas. Tu és muito graciosa. Nunca sabe. Não, não entendi, Pamodi. A mim só quem fica um ano e tal longe de Tarrafal, a sério, não estava assim, tipo... Um dia tá bem, um dia tá bem, um dia tá bem. Yeah. Então, eu venho recarregar energias. Yeah. Assim. Então recarrega próprio. Cantar mais uma música. Tô manhã. Gosto de cantar. Então, tá cantando na hebraico, então. Yeah. אתה הולך, אתה לא חוזר, ואתה לא אומר לי כלום. רציתי לשמוע קול, רציתי לשמוע את הקול שלך. אתה הולך, אתה לא חוזר, ואתה לא אומר לי כלום. רציתי לשמוע קול, רציתי לשמוע את הקול שלך. כבר מספיק, תסתכל עליי, זה לא אשמתי שאני ככה, אני לא טובה. עם מילים, אף אחד לא אוהב אותך כמוני. Toma ele pouco. Aquele que tempo andou, bu merece mundo, maquelinha tudo, toma mele pouco. Aquele que tempo andou, bu merece mundo, maquelinha tudo. Bravo! Julieta, muito obrigado por esse Obrigado momento também. musical, um pouco de conversa sobre Bovinda para Cabo Verde e como que descobrir esta terra. Antes de sucesso na boa caminhada que tu está correr Tá no estudo. e botar alcance aquilo que é o objetivo nesse caminho que você está percorre. Assim? Obrigado, muito obrigado. Estou feliz de estar ainda mais naquele lugar maravilhoso. Então, obrigado para aquele, para aquele momento. Sempre. Sempre. Vamos estar juntos. E eu segui também a minha irmã que está ali. Zé! Fica comigo, mas cozinha. Deixa na bucha na boca.